Ddylai hwn weithio hwn. What is the aerial too? Aerial ydy'r... Mae'n gadw chdi ar y track, so ti'n gallu disgyn off. Oce, a be di... yr un... auto... Mae fatha arrow yn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl ti'n cael boost os ti'n tu ôl i rhywun. Wel, dwi'n meddwl hwnna ymlaen. Okay. Dwi'n troi auto drive off a gweld pa mor rybys dwi. Digon teg. Oce, ydych chi'n clywed fi o'n? Na. Ideal. Dwi'n genius o'r stwff yma. Oce. A hefyd dwi wedi bod yn streamio ys y munud. Oce, ideal. Helo, pob, ie. Ond ni, so dwi'n meddwl... Dda fod amser fi fel imi di reid 0 viewers extra fi, dwi'n meddwl hynna. Ie. Mario Kart. Dych chi wedi bod... Pam, sori, cyn i ni gychwyn. Ie. Pam na gwared o tŵr chdi? Cultural vandalism. O, cos nath pobl di tŵrs lot gwell. Ac o'n i'n teimlo bach yn... Be di'r opposite i well endowed? O'n i'n... O, oce. A hefyd, ges i... Oedd yn mythu ni clip o thing fi oherwydd copyright, so... Oce. O'n i'n gutted, ie. O'n i'n... No fo. Dwi just yn stalker yn y game o'n lle dyn just yn snipio pobl. Ond mae'r server di mynd bach yn weird wan, so... Dwi'n meddwl fydda i yn y server nesa. So mae bach yn... Cos... Ie. Beth dwi'n dysgu? Mae server game llawn streamers sy'n neud o full time yn exhausting. Hynna dwi wedi dysgu. A maen nhw'n reid toxic a reid personol. Mae'n reid weird, cos mae'n list, mae'n pobl sy'n streamers go iawn, a chdi pobl fatha fi, a mae'r vibe just mor gwahanol, mae'n agorad llygad, really. Ond neis iawn, da. Gweithio ydych chi'n cadw iawn yna? Di'n... O, rhaid ni'n cychwyn. Rhaid ni'n sbio ar y ffôn fi. Dwi'n trio ffigur allan pa set-up ar gyfer yr bach dwi eisiau. O, ti di methu ras gyntaf fi. O, nes i madio AI. No. O, da ni'n neud o heb AI tro yma. Ie. Wow, ie, mae'n rili gwahanol. Yndi. God. Anyway, so ti'n chwarae fatha Isabel? No. Oce. Ni jyst yn checio bod yr peth fi'n gweld yn clywed y sgrin yn gywir ar gyfer pwy o'n i'n... Dwi'n secret Animal Crossing fan. Iawn. Actually, dwi'n secret o gwbl, dwi wedi tweetio amdano fo, ond... Oh, shit. Mario Kart noise. Neu, blue shell ma, fuck off. Dwi wedi cael 3 red shell ar y lap gynta. Off. I'm sure. Dwi'n mwyn cofio bod mor dda hyn yn America, te. Ddara chi hyslo ni tro dweitha, so... Do? Gosh. Na, do. O, allan nes i. O. Sut ti'n gael bullet? Mond y 4 ar y ni sy'n nawr, sa'n ddim AI.
Na, nes i neud bach o cock-up. Dyna be oeddech chdi feddwl o'n i fel, Ie. chdi feddwl driver assist. O, na. Da chi efo driver assist yma? Na, da ni ddim. Na. Fi a Joe ddim. Yna ffynnu ddo, cos o'n i'n meddwl, o, pedwerydd, dwi'n hynna bad. Pryd o'n i'n committed i 4 ras fan, neu fydda i fi ail wneud y rŵm. O, Na, fe'n iawn. fydden ni'n neud. Wel, fydda i'n neud 3 ras, ond. Fydden iawn i gorffan yr... Ti'n gallu ddim un o'r... yn y tournament, ie? Ynddo, dwi'n ma wan. Ie, ti'n yma? No. Insurance go back? No. Paid a cicio ni gyd allan eto. Nes i ddod dwytha? Do. Do, nes i do. Mae dipyn o bobl yn streamio Mario Kart wrth yma efo'r tracks newydd. So yna amal o to. Heddiw, do. Na reid, this won't be released until 2023, so mae yna things grayed out am blwyddyn cyfa. Oh, weird. Mythyn cychwyn da. Wedi neud yr un yma blaen. O, dda ni'n neud o tro dwytha, dwi'n siŵr. Yna rei tracks da, sgwym climb efo. A mae yna rei tracks. Dwi'n rhaid i wneud o. Wel, cyn i si neud o tra ni'n trio dysgu sydd i... Oh, shit. Liftio. Di hwn yn DLC? Na, di. Na. Dwi'n hynny'n impressed efo tracks DLC. Cos mae'n elfen o fatha, os o'r tracks yn dda sy'n y game yn barod sa. Gwir. Neu, eich oedden nhw jyst ddim yn barod amdano nhw. So remix o'r hen tracks di lot nhw, ia. Shit! Ys di off, ia? Oh, Oeddo. fucking... Mae Emrys môr ar y blaen, ia. Dwi'n ama efo car fi'n overpowered. Cos dwi'n newydd unlockio'r car yma. Ie, dwi'n mwyn cofio bod mor dda hyn, da. Na newid y car. Dwi'n bynnag sy'n gynta, sori, di roed... Na. Go, ni'n ail am oes ar ond y defnydd. Mae lot o'n oddach heb yr driver assist. Dim yn track da i stopio. Ydy driver system yn auto-steering, na di? Ynddi, Tyndi? mae'n sefyll yn off y I tra. ryw O, radda. iawn, oce. Shit, yn gwell. O, wel. Oh, fuck. Fatha, neith driver assist ddim gadael chdi fynd off, fatha... Bit slow. i'r tywod a felly. O. Mae eisiau bwysio chdi nôl dda. So ti'n byth i shortcuts reill fi lle? Wel, Na. os ti'n timio fo really da gyd i fynd ar y shortcut, ond os ti fatha millimeter off, neith o pwysio chdi'r track normal. Ie, os chi'n really da, ti'n angen y driver system dyn nhw'n dweud. Oedd na shortcuts ar yr un yna. Dwi'n di newid car fi, cos dwi'n teimlo fod car fi'n... Ella'n overpowered.
Nes i anghofio bod fi ddim efo driver assistant, so ni jyst yn gafal controller fi ar really weird angle. Turning off the auto steering with the... Oh, dickhead! Yes. Your, Dwi'n gadw, dwi heb di practisio gwbl e. O! Oce, wel, dwi'n meddwl bod yn rili da I mond disgyn off adeg yna. Da ni wedi gwneud hwn di trydydd dda. Beth dwi'n dweud, os da chi'n neud y really shit, da chi'n gael gyd o'r power-ups. Dwi'n gwybod sut dwi'n gwybod hynna. Mwa. Darllen o'n eisiau, a we. Power shit, that's what I'm saying. Hwn yn anodd. Pumed. Pumed? Ola. O, ie. oh shit! Nes i fel chdi dysgu'n off fan'na, Jeff. Oh, na. Op, Sut dwi'n... op. O'n i wedi even gael mynd dros yr llinell cyn iddo fo dweud. Rwyd. Ennill bob un Emrys. Do! Dwi'n... Wel, o'n i ddim yn hyslo i trauma, mae'n jyst yn dangos. Dwi ddim yn hyslo. A mor dda. Dwi ddim yn hyslo. Just... Ti jyst yn dda yn y gêm, e. Just... Ydych chi sy'n rystu, ie? Wel, dwi am defnyddio'r esgus, dwi'n sal, so... Sal yn y gêm yma. Oh, fucking burn! Jesus! Be ges ti te chdi pen? Pepperoni pizza. Oh, nice. Be ges ti Emrys? Thing Jamie Oliver yma. Chickpeas a rhywbeth. Ooh. Iawn. O, na. Siai chicken yma hefyd. Siai adio chicken yma. O, dda meddwl chicken yn y recipe. Na. Oedd yma recipe, literally thing yn y microwave am munud. O, reit, oce. Oedd o'n iawn. Oh my god, dwi'n pedwerydd, beth hyn? Ie, dwi'n gyntaf, rwsyd. O, fucking red shell. Oh my god. Daw yn gyntaf. O, reit, fe fan dod o'r hyn. Dwi ola! Next to be you. O, na! Dio ia, dwi'n meddwl bod yr coins yn ei gwahaniaeth sti, cys... Yndi, ti'n cael 10 ti'n gynt. Os dwi'n efo 10 gwana dwi'n gynta, a bod tro ni'n
ffeilio, o'n i ond efo fatha 6, o na ddim efo 6, fatha 3 a fatha. Beth anodd ti'n gynta, sori. Not really, ond ie. Go, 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 go! O, dwi dal yn ta. O, gyd ti rili ar y blaen? Ydw i, cos mae Joe tu ôl iddi a fi drai weld pa mor bell yn ôl mi o. Uh-oh, dwi'n crasio lot o'n yma. Dwi wedi bod o fi coffee. Ie, do. Ooh, shit, wow. Oh, crap. Dwi'n meddwl fyny 10 coin fel, no chance. Joe di ddechrau nadlu'n weird. Oh, god. Gath mi fod yn yna. Na, red shell rates just cyn y finish line. Tid! Oh my god! Shit! Shit, God, god! Oh! Fuck off. O'n i moyn i cael hwnna. O, Oedd o'n rili agos oedd Emrys. oedd. Dwi'n meddwl yn oedd. Iawn, ond i adi AI iddo, ti'n gwybod, ie. Dwi'n meddwl mae hynna'n y gwaniaeth, dwi'n meddwl mae hynna'n rubber band ding yn efo. Ydw i'n cael... ydw i'n cael... Un ras ar ôl, da? Nagos, oce. CPUs. All CPU. Hard, normal to easy CPUs. Normal. Normal. That's what. Okay. She sylwi pan mor fatha bossy oedd. Sabi. Na fo. O, sbia'r cor yna. Goldi. Tacky. Sabi. Clas, di o. Mae'n anodd gweld o byddwch chi lawr o fanna. Hwna ni, we. Go. Oh, sorry. Oh, that's in the chat. Yeah, fi sy'n gwisgo coron. Obviously. Ti'n angen gofyn eto wedyn. Joe! Hired! Lawr na. Be di gweld hwnna? No. Wel, nes i gael fatha fy hitio ganol yr awyr rhywbeth oedd nes i'n dod. Ond dwi'n gwybod beth gyn beg ys i fi hitio. Dwi'n meddwl sial gwyrdd oedd o, chos nes i hit o chdi. Oh, fuck off. Ie, mae lot mwy hectic efo'r AIs i fewn. Yndi. Sals Morgan. Gynna fo 3 gwyrdd yn nhw. For fuck's sake. Be on. O'n i'n cwach di giglo, o'n i dda, pa ma hwn yn giglo? Twisted inside. Oh, Oh. Whoa.
Wel. Oh, bollocks. Dwi'n fawr i jyst o'n gweithio gyda'r green shelf. O, AI, dwi'n meddwl. Oh! Fun. Fuck off. Ah, shit. Ti'n mae'n llwyr. Wow! Ah. Nawfed. Na. Nawfed. Oh, dwi'n ail! Oh my god! End of stream. Na. Yn parod. Amser, fi stopio blue shell. O, ti wedi stopio blue shell? Sy'n nes ti na? Sut? Mynd dros y llinell. The thing. Sut? Boombox. Ah. I mean, I don't know. Mba. Ymba, ie. Nah, boombox. Mae bob tro'n dewis yn ffion. Yndi, ages one day. Wel, o leia dwywaith. Hacking, o no. Ia, yn ffion hacio. Si. Os bys ni'n hacio, dwi'n meddwl os ni'n hacio fy hun fod yn gyntaf trwy edrych. Union... A mi'n real Yeah, yeah, obvious. First rule of hacking ddim bod yn obvious. Apparently, illa, dwi'n mwyn gwybod. Apparently. Oh, yes it is. Oh, na. Oh, na. Okay. Oh. Game's not scary. Oh, tyma. Morgan yn neud y dda, siom ma'n ail. Dwi'n cael ffaith Please. surprise. Yeah. Please though, Badan, dim Morgan, Blazer X, dyn nhw fo. O ia, Blazer X. Please. A mae'n nhw, ia. Totally radical. Oh, na. Dwi'n mynd hwnna. Ah, fun. Oh, yes it is. Oh, mwyn gwybod be dwi'n neud. Hold on. Oh! Cyn gachwch. O, mi fel seren, hwnna. Oh, for fuck's sake. Dwi rili ddim yn licio track na, ie. Ni ddim isio ddo. Na, nes i ddeud random. So, dwi'n gweithio pa dde actually dewis o. Na, he. Oh my god. Oh my god. Dwi'n convinced bod trada mae'r un cyl i'r ceir ma. Dwi'n mynd i wneud hanner o trada. Oh, you can check out the train start. It was like, Diolch, Joe. Ddech chi jyst dangos rhywbeth. Ah, dickhead. Ah! Oh my god, Bethan. Calm down. Flin, o'n i'n ail a nes i gorffan yn pedwerydd. ti'n iawn, han? Na do. O leia ti wedi gwneud y well na fi, o'n i'n nawfed. Ah, gydyd.
Pwy nath ennill o? Fi. Chdi nath ennill Emrys? Ie. Just Na, hwnna dwi'n ti... meddwl Emrys. O, sbio'r corona, sbio'r corona. Ar y pen iawn hwnna. Yay! Ti'n gorau ennill o? Fi ddim yn enni rwan. Be? Ie. Fi ddim yn gwybod. Oce. So ddim ultimate yn fanna. Oh, for fuck's sake. Sut sy'n mynd fast yn y cychwyn? Fi o Joe. Ie. Haws os mae'n isa ffilmio chdi. Ah! Ww. Ah, fucking crasio fel fi'n siarad. Mae'n hwbeth na chdi ddim yn un na, ie. Oedd yn y car fanna. Ah, ffordd! Wow, beth yw? Wow, dwi'n newid ffeindio uffar o shortcut. Ie, nes i ffeindio hwnna dron ma'n. Shortcuts dy'r un sy'n ar y top ta'r y gwylod. Gwylod, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl. Na. Dwi'n dicta chdi beth hwnna. O, Emrys! Yes! Oh my god, one for on! Come on! Ti'n meddwl mae'n Emrys? Na, dwi'n... Oce. Wythred! Could be Fion about. Okay, let's go. Yes! Oh my god! Oh, Jesus Christ. Oedd Joe ennill dda o oes yna. Shush. Yeah. Be oedd y track na, seriously. Seriously. Oedd ola? Wna, un ar ôl. Pam yna ddau coron? O, gos da chi tai. Coron neis iawn. Mm. Mwi eisiau candy coron. Tough shit. Oh, itos mi e? Oh my god! O'n i gynta, dwi'n chweched. Ah,
i fi oedd yna. Just, she... Mwyn! You benefited, therefore fuck off. O, dwi'n fawr. O, biwchods yma. Biwchods. Waw, mae'n llwyth o'n nhw. Dwi'n reit comfortable ar y blaen yma, do. Ie, iawn. Gwyf i boombox yn y llaw. Oh, gosh. So... A bluff, dyna. Wow. Beth yw'n gwarad o'r buwchods efo boomerang flower thing na? Kind of teimlo fatha murder. Ond iawn. Na, cos maen nhw jyst yn cael eu chychwyn mewn i'r awr, a dwi'n glanio'r pedwar... Tasty murder. Let's go. I just did that better when I could see where I was going. God, ar y blaen o ddech. Oh, yeah. Yeah, bitch! O! Oedd Joe yn trydydd a dyn oedd o fynd lawr i'n pin Beyond. You tasted your own medicine, Joe. Mother beyond. Be di enw'r thing na sy'n fatha gael chdi off nôl ar y track? Mae'n byw mewn cwmwl. Be di enw fo? Rhywbeth. Gael o'n tro gweitha fi. Mario Kart Man in Cloud. Ia, nes ti googlo hwnna hefyd. Na, do? Lucky to. Lucky to. Dwi'n licio'r ffaith mae o'n patronising clap a mae'n deud nice try. Does I'm rhys yn gwybod. Dwi'n dweud allan am law fo. Mae'n Blazer X am adol. Gan i neud un balloons eto ar y bryd. O ie. Rhaid fi wneud ar hwn, achos dwi'n methu newid game mod ar ôl dewis o. Ia, na, mae'n iawn. Tokyo Blur. Lakitus a Koopas, who ride clouds. Cute. Pan oedden ni efo Mario Kart Wii, ia, o Fion methu darllen, ac oedd hi'n meddwl na Copa Tropa, oedd e'n Copa Tropa. So, o'n dwi'n gael efo Tropa. Gai jyst dweud, dwi dal yn darllen o fatha Copa Tropa. Copa Tropa. Dwi hefyd yn rhaid. Mae o'n mîm. Sorry, nag i halu siam, ie. O, ie. Yna really niche yna. Ie, dwi'n gwybod ond. Dwi'n dod trwy'r Oh, come on! Oedd e'n dewis track fi eto? Wow. Wow. O, beth yw'r ffocin piano yma? Gallia? Sa rhywun yn chwarae fel Donkey Kong? Blazer X. Blazer X, Donkey Kong. Dwi'n enjoyo. Dwi'n enw mab fod yn meddwl ar Nintendo dwi'n morgan, ie. Dwi'n gobeithio. Hyd yr esgus yn un iwsio hefyd, ond... Dwi'n enjoyo fo da. Yr enw. Ie, mae'n ffynnu. Mae'n really your personality fo'n dweud. Mae'n just yn fatha... Os ydych chi'n gwachio fatha drama, fatha Netflix drama na bat, as o'n rhywun yn chwarae video game yna fo. Blazer X fysa enw'r thing ar computer, ie. Oh! Off ar y mil. Ie, nes i diflannu. O, nes i fynd off ar om...
A ffordd ochr. O'n i'n trio drifftio, a nes i ffeilio. Yes. Dwi wastad yn oversteerio ar y bit na efo'r bom. O un ochr i llall. Bob. Yr Modern Tales yn neidio fyny o lawr, dyna beth ti'n sôn am. O, dim bom da. Na, chi. Oce. Wave y jo, mae'n just a really tail. Quavers, fian. Do. Dwi ddim. Pam? Dwi'n gwerthu fo. Dwi'n cofio pan... Flavor hefyd. Ah, na. O, shit. Dwi'n cofio pan nes i gael tonsi allan. O ie. Dwi'n dweud, ti'n gorau bita... Ti'n cael mynd adra, ia? O ie. Quavers i fi, a dwi'n misio nhw. Gorau bita nhw, dwi'n meddwl... Licio Quavers. Fatha, iawn, dwi'n misio ta. Yn shops go iawn? Ta fath o home bargains? Na. Ti'n gallu gael nhw fel rhan o'r meal deal yn Tesco. Oh my god. Pam sy'n ddim ys quavers i meal deal? Ie, mae jyst air, ie. Ti'n gorau maximise deal na? Ti'n gorau cael fatha kettle chips, coconut water. Neu, A ti'n gwneud Red Bull os eisiau maximise. Na, coconut water. Oh my god, na, coconut water. Ugh. Mae'n ddryd ddo, na di pwynt. So beth dwi'n gael? Dwi'n gael yr Walker's Max Paprika. O ie, dwi'n joio na. Hold on, ti'n gallu bita hyn o dyn nhw'n Just ysbysig? about, hynna di'r limit. Oh my god, nath Joe neud curry diwrnod o blaen, a nath o anghofio pwy oedd o'n cwcio ar gyfer, ac Oh o'n i no. literally bron a fatha... Marw. Oh my god. Oh my god. Be di spice level chi ta? Cos mae spice level corff fi wahanol i spice level da pen fi. Corma di un pen a corff fi. Fair enough. Dwi'n... Ie, Os dwi'n mynd am curry, chicken tikka masala dwi'n fi. Yeah. Os dwi'n mynd i Indian, dwi wedi bod yn y blaen, neu cymryd chicken tikka masala. Neu lamb tikka masala. Os dwi'n teimlo'n posh. Di bod i curry scene dros ffordd i llyfgell. Do. Hwna di'n gorau Gaernarfon apparently. Ond dwi'n mwy o boi tandoori, ie. Lladd hap o blaen, dwi'n bod yr bus stop. Ond... Dwi'n mynd gwybod, dwi'n newid. Ie, ond... Literally, yn y reswm dwi'n siŵr hwnna di, gos gallu online order. Ie. Cos really, dwi'n y pobol na... Dwi'n pobol, o, rhai chdi mynd i lle curry ma, mae lot gwell. Dwi'n callach, ie. Dwi'n gallu dweud os di curry'n shit, ond rhywbeth o middle of the road i excellence, gyn i'n clem. Ie. So dwi'n dal. O, rhai chdi mynd... Isi Glasgow just cyn Covid, a fatha, the home of the chicken tikka masala. Rhai chdi mynd i fama, dim pa'n mynd i hwn yn shit. A athyn ni i'r un, os pob dweud ni ddim mynd i, hollol ffain. Hollol ffain. So, hollol ffain. Dwi'n ffeindio rhywun yma rili anodd. A fi? Dwi'n ddim yn un normal, na fi? Yna rei newydd yn mewn di. Ie, dyna pam dwi'n ffa beth hwcs yn ymlaen. So yn awfully weird. Cow. Sorry. Dyna bach yn overreaction. Come on! Pam fi bach? Dwi'n eisiau bod yn fach. Oedd fe'n... O'n i just steal fy ticio chlis. Dwi'n ei red shell. Nes i clywed Joe yn... Mae'n oedd o ennill, dyna pam. Si ail dawr o fanna.
So trydydd. Na ail, ond oedd o'n... Hail... Thas. Oh shit. Na. Ti ddim efo coron ddim mwy Emrys. Coron so... 40 minutes... Last year. 40 minutes ago. Na. O, dwi eisiau Indian yma. Ie, dwi'n dyfaru. Ac at yna. Ta beth sy'n cymryd Chinese? Neu kebab? Dwi'n eisiau bwyd eto wan. Neu pizza. Be dwi'n licio di bod yma dad yn dod i weld ni, i weld fi. Beth mae'n bod tro dda. Lle cyrri, da ni'n mynd i trauma ta. For fuck's sake. Korean barbecue dwi'n dechrau licio wan. Ond cos dwi'n byw yn Gaernarfon, sydd fatha... So... Ie. So dwi'n gwybod eitha Lerpwl neu Chester i cael... Neu Manchester i cael Korean barbecue fix fi. Eto, di hwn yn track newydd yma. Yndi. Dwi'n mynd yndi, cos dwi'n mwyn cofio fo. Oh, come on! Joe yn nawfed! Ti'n shit. Sorry, o'n i'n eisiau bod yn gleithful am hwn. Ie. Amlwg nath comment i Macor yn hit a nerve gyna. Pawb! Dwi'n rhaid sy'n gyntaf yn y blue shell. Na. Nid fi nath gyrru fo, rwy'n mynd pasio fi. Beth yw'n tapus hwnna AI ar y blaen hwn. O wel, o leia ti'n bod enni. O na, dwi'n nôl gyda. Mae'n iawn. Mae'n iawn, pa'n ddechrau poeni. Iawn. Mae ser yn y stream nôl ar y blaen, mae'n iawn. Yes! Yes! Wesh i fyny trydydd pan o'n i'n 8fed ar un pryd. Dwi'n rhaid hapus yna. Fion yn 9fed! Fuck off! Ond advert hwnna, Yoshi's Egg Market, iawn. Ti'n mynd yn bita wya Yoshi. Di Yoshi ddim eitha met efo Mario. Ond mae dal yn gorau gael job. Mm. Dwi'n meddwl mae Mario yn talu fel bod yn pacos, na di? Ie. So ni'n bita wy Yoshi, de? Be, as in fatha wy chicken mae Yoshi di coginio, ta actual wy lle nath Yoshi allan o? Wel, dwi'n meddwl... Ie. Dwi'n ama fod Yoshi's Egg Market yn gwerthu wyad i ddod allan o Yoshi, ie? Ie. Ie. Mae Yoshi technically fatha rhyw dinosaur lizardy thing. Ie. So maen nhw'n gorau... Dim turtle o? Na. Tortoise thing. Na. Robot City siarad am... O na copla, dwi'n... Mae dweud o'n Saesneg, se? Ie. Wow! Wow! Be di hwn? Oce. Fi bach o panic sy'na. Fel rhywun sydd wedi bod yn Japan, allai confirmio na unio fel hyn mae Japan.
Union. Did you see the Japan? Oh, it's 2014. No, it's not. Oedd o dda? I should enjoy o. Eisiau fo dau ffrind. A o'n i'n... Alla fi'n anodd i chi goelio, o'n i arfer bod yn fatha nerdy dweeb. Dwi ddim yn fatha... Dwi ddim yn chiseled 33-year-old adults o flaen chi wan. A oedd y ddau ffrind efo fi, oedd nhw ddim... Ia, ma' nhw'n meddwl na pobl... Not into the anime a games a felly. So, ond nes i joio, so be, nath yna gweithio o blaid fi, nes ni just i chwarae'n arcade, so dydd. Ie. Ond, nes i wario diwrnod cyfan, o'ch ti'n cael smocio tu fewn yn Japan. A, ie, hyd o'n wan. Mae logic ydi, mae choice i rhywun i fod tu fewn, dim mae choice i fod tu allan. So, o tu fewn Starbucks yn dire, just llawn pobl smocio. So, dwi'n siŵr cofio chwarae Street Fighter 4 am 5 awr ac yn smocio 40 fags yn chwarae Street Fighter 4. Mae'n swnio mwy depressing na oedd o. Mae'n sy'n depressing. Fucking sut dwi'n neud yn y rhasys ma, mae'n awful. Lle mae bullet fi? Stora bullet i fi, please. Oh, come on. The stages of grief, Mario Kart. No. Fuck off. Nes i even gael groes i'r hynna. Mae'n gael newid car fi. Dwi'n siŵr na hynna di'r broblem. Dwi'n siŵr. Oh my god, Mond Emrys oedd yr actual real person yn y top. Normal difficulty, cofiwch. Dwi am newid car fi fydd. Dwi'n cael newid car. O'n i'n neud i'n balloons? Ie, hynna ddim. Ydy motorbikes yn dda? Wel, dwi'n eisiau motorbike a dwi'n shit, so illa ddim. Ie, ond ydy hwnna'n chdi'n shit, neu motorbikes yn shit. Dwi am trio teddy bear quadbike. Hwna'n teimlo oedd yma'n dda. Iawn, oce. Balloons, please. Balloon Battle, Renegade Roundup, Bomb Blast, Coin Runners, Shine Thief. Oce, iawn. Ba-bom. Balloon Battle, ie? Yeah, please. Three minutes. No, that's fine. O'n i'n mynd i dweud efo tôn llais chdi so 3 munud yn hir neu ddim digon. Hir. O, ie? Dwi'n meddwl. It'll go in the blink of an eye, don't worry. Ie, dyma cos dwi'n mor shit o'n. Mae 3 munud yn mor rili. Mae'r gêm ma rili licio dewis stwff fi, dde. Ynddi. Hmm. Woohoo! Os i'n colli balloons chdi, ti'n cael ail gychwyn yn oed? Wait, ond ti'n colli point, dwi'n fath O, nes. iawn, oce. Fucking feather, beth i pwynt?
Dyna pam be di'r pwynt. Bydd ffedi'r bunking quad bike ma. Chdi na ddim yn tebu ber, for God's sake. Ie. Dwi'n gael un hit so far. Ddim yn mor slow, dwi'n mynd i cyrraedd neb. Na fa, oce. Ah. O ia, mae'na map oes ti beth ar y map. O, crap, ie. O, ie, dyn nhw'n helpful iawn, i fi. Dwi'n ennill anyway, ti'n fy coron. Se ffwc dwi'n ennill? Yn gwybod? Faint o bobl sydd eithio? Dwi'n eitio 2 person accidentally. Just dreifio passion o. Ie. A, dwi'n colli coron iawn. Jinxed. Ah, shit. Oh no, colli balloons i gyd. Be, ti 'di colli nhw gyd? O, O, efo pump ar ei fi. Dwi efo 2. Nes i just cymryd un fy hun allan. Dylsa chdi gael points am... Sabotage o pobl. Ei! O! Pawb bod efo balloons ar y diwedd. Ella ti yn mwyn. ie. Os yna wir, Wel, dwi'n- swn i'n cuddiad yn un bit o'r map. Oh, fuck off. Baby Luigi. A dwi'n neud colli balloon gyntaf fi. Gytsi. Gynta chdi. Fuck Ie? off. She's really da, hwnna. She's 5. Shail, ddo? Wel, gydradd ail efo 2 person arall. Ce? Dal nail? Fucking hell. O, ysbryd bod Blazer X di gadael ni. Ie, dwi'n barod i gyrru message fi. O, dwi'n meddwl da ni wedi chwarae Urchin Underpass trwy ddeitha ag oedd o shit. O dda. Dwi'n cofio fo. Yr un lle mae'r pads dros y llawr i gyd. Oh, god. O, hwn. A ia, oedd hwnna Oh shit. no. Reit, dwi'n deud sori'n gynt, just rhaid gofyn os dwi'n tisian. Really sorry am y spike. No. O, dwi'n normalisio hwn iawn. Wow. Wow. Bydd y deal efo'r paent? Ti'n gwybod neud beth efo'r paent yna? Na, just hwn da, just fatha... Yma. Y lle da. Dwi'n rili drwg yn hwn heddiw. Oh my god, dwi'n bomio'n hun. Dwi'n ysbryd. O, beth oedd hwnna? O'n i'n yr
Splatoon 2 UK Finals yn gwachad unto. So gwachad o randomly. A oedd y final yn cynnwys doi o gwmpas yr un oed y fi. Na i fod yn neis, na i ddweud fod o yn mid-20s a oedd yn erbyn plant 12 oed. A, oh my god. Oedd o'n gyda fi second hand cringe. Chwarae teg, nath y boi hun hamro ni, ia. Be even ydi Splatoon? Splatoon? Ar un y... Ta shooter, ia. A dyn... Dyna pam chwarae fod o fan. Ie. Mae'n rili poblogaidd, dwi'n mwyn, di. Ydy o? Yndi. Joe yn dechrau pwdu fan hyn. Ni wedi bod yn bwdu am ffugin hanner awr. Ah, shit, mi'n gael fy un! Fuck. Nes ti just marw o? Na. Pedwar, not bad. Ooh. Stigio yn hyffian. Ie, chos dwi'n ganol fatha dizzy spell. So just bear with. So Yoshi's a dizzy dinosaur. Yeah, he is. Fian, dewis Luna be bynnag. O, Fian! Seriously on that. Oh my god! Mae'n ti bod yn dechrau drosta fi. Oh yeah! So be, mae'n neud sense actually in there. Guaranteed neud e, dio. Si di meddwl mi at o'n isteid hewan. O, le, mae Fiona Wales yn stryglo, na ni. Ie. Dwi'n helpu. Oh, for fuck's sake. Am ti'n pwdu'n barod? Dwi'n eisiau stolio. Oh shit. Mi eisiau fucking bananas. Cael gael fyna? Oh, dwi'n... O, ma di pasio fan. Ie. Yes! Emrys! Shit, di lawr i 2 balloon. O, beth yna? Ie, pasio fan i fi. Na, ddech chi gyrru rewn i fi? O, banana. Ah. Oh. Mae Joe di marw. Eto, o'n i'n mynd trio swnio mor... Ah! Dwi'n rili isio mushrooms ar hwn. Na. Na. Byddai'n rili peth dwi'n ffocin gael fo. Yes! Oh, fuck off!
Pa use di blinking mushroom? O, dickhead. O, ni efo 6! Sve ar grid 3. Mae Joe lawr i 1 o'n really pwdyn, nath o'n i just cho soffa. I had a star and couldn't find anyone. Oh, for fuck's sake! Oh. 13. You was a Fion! Damn impossible. Wel, clearly'r mae o, Joe. Ei, dwi'n meddwl dwi am stopio fanna. Iawn. A just gwrta chi. Mae'n dal thing ar ôl hwn. Da ni gyd yn dewis yn y lunar colony thing. O, nes i random! Oh, for fuck's sake. Wel, nes i just dewis fi, mae'n ffain. Hwna'n eitha dewis Joe, nid cos Joe oedd y gweitha. Ella dyna sy'n ma'n mynd, y person oedd y gweitha yn yr un gweitha. Oh. O, jyst digwydd bod na Fion oedd y gweitha bron bod tro. Os ydy hynna wir, pam yna choice i gychwyn? Wel, ia, mynd wir, mynd wir. Felly mae o mwy random efo mwy o pobl, ond o'ch pedwar diolch, mae o just that. Ie. A... Emrys! Meindio, boi. Oh my god! Dwi'n di gael un power up eto. O, waw dyna, waw dyna. O. Mae'n licio hwn efo gyda'r craters. A mwyn chi ddewis hwn? Ie, da'r joc effen. Fynnu, sti. Ysio. Dwi'n doniol pan ti'n hitio fi. Si dwi'n balwn rwy'n. Dwi'n balwn lliw gwahanol yna fi. Ti'n hynna? Efo'r plu. Y feather thing. Oh! Weird. With the feather, you can steal a balloon. Ah, Dim as- Really like. Sut nes ti hitio ni, Fion? O'n 3 Fucking pure luck. Pure luck. Ah! End this. Wow. Fuck off, baby Daisy, bitch. O, dwi'n colli 4. Oh. Literal child to fuck off. Yeah. She's being a bitch. Proud of you. God. I feel like am y bananas, ti'n actually angen skill, ti'n just angen rhoi nhw lawr o gobeithio wneud rhywun hitio nhw. A mae'n cyfnw wedyn. Yndi, mae o. Nes i curo chdi. Come back to the center. Shut up. Congratulations. Dych chi'n No.
Diolch. Si wrtho ddim Radio Cymru hynna i chwarae hwnnw chi, i cael hammer o'ch i'n gema. Gwir? Do. Pam o'ch di a... Oedd o'n gynnig yn y radio yn eisiau dweud na, cos o'n i'n isio. Cos o'n i arfer neud o blaen. Ac o'n isio chwl. Dwi am chwarae Renegade Roundup ta Bomb Blast ta Coin Runners. Bom blast. Bom. So be di pwynt hwn ta, be da ni'n neud? Bomio'n gilydd, probably. Dwi'n cymeryd y bom, ia. Dwi'n meddwl bod o'n bom related. Ca. Yeah, probably ar ôl yr sesiwn yma fyddai'n logio. Chdi cael win, rwan. Chdi off yn ar win. Dwi just ddim isio colli. Ti'n neud job awful ar hynna bryd. Mae hwnna bach yn reach ar y funud. Bob blast. Bob blast. Ond be da ni'n siarad neud? Mae'n gwybod. Cael bombs. Omnion ni'n gilydd, probably. Just bombs da ni'n gael. O, iawn, oce. Iawn. Mae hwn yn timing, yndi? Ti'n gallu hel bombs? Right. O, ideal. Got someone! O, da iawn. Someone got me! Ww, y trick ydi aros tu ôl rhywun fel la. A hitio nhw. O, shit. Alla ddim. Oh, fuck! Ah, shit. Ah. Dwi'n gael neb, so... Mae'n tyd agos ti eisiau... Dwi'n meddwl dwi'n neud o rhy bell i ffwrdd. Ie, dwi'n meddwl... Dwi'n dal fi hwnna. Shit, dwi'n fe un... O lwn o hel. Abby. Ah, for fuck! Ti'n colli ta 5 a sgôr chdi oed, os ti'n colli balloons chdi gyd? Tri yn y llall na, dwi'n gwybod be'n hwn, ne? Dwi'n literally di gael neb. Dwi'n dal sydd yn neud o. Oh shit! No! Ah! Ow! Ow! Joe, ti'n iawn? Oedd Joe pwdi a Ie. fatha slamio llaw fo ar y soffa, nath o catcho'r laptop tray yn un pryd. Remember, Tin kids, Joe. when fun stops, That's like 2 seconds after you start, yeah, Joe? Oh my god, nes i'm gael neb. Ooh! Oh my god! Zero! Ooh! I got 0 and all the AI's got at least 1. automation. Dwi'n mynd dall sydd yn neud o. Sut ydych chi'n neud o? O'n i'n... Just a smack Ie, a bomb. o'n i'n just hel llon llaw o bombs, ffindio rhywun, just mynd... Ytha, just syth amdano nhw. A just hammer o bombs.
Oce, na i trio hynna. Newid yn dechan. Prove us right with the... Ooh, nice. Ooh! Dim dyna'r theori, di'r theori ddim Ah. yn gywir. Ie, ond... Mae'n siŵr bod gem... This is not... Ie, mae'n siŵr bod gem yn Founded. clywed ni, yndi? A dyn, O, fatha... ie. Tara, rhywun off y sent. O, ie. Fatha thing na, ti'n gwybod ti'n siarad am fatha beth really specific, ond dim ond Google a Amazon yn... O, ie. Oh god, gas gyda fi pan fi hynna. Ie, mae'n scary. Ti'n sy'n mwy yn oedden do? Ti'n bod ti'n prynu fath ar Amazon yn beth de? A wedyn... A wedyn mae'n rhoi Ie. suggestions. A dyn... Ymlaen. Wel, Na, dwi'n angen chwe toilet si. ie. A ta 3 diwrnod wedyn, o ie, ti isio hwn? Fatha, os ti'n digon da i wybod beth dwi isio, ddech chi bod digon da yn gwybod dwi'n brynu fo. Ie. Cyn... Oedd Fion yn arfer talu Prime a gwyno, ac oedd hi wastad yn cael really random suggestion. Right, oedd o'n really weird. Dwi'n Oedd pan oedd dad prynu garden mulch o fo. Oedd o'n nhw gyrru email mynd, oh, I see you've been looking at garden mulches. How about this one? And eitha, Dad! Ysgyn nice! O, dwi wedi gael rhywun! Allan gyfrchiadau! Ie. O, mae'n 10 bom ti gael hodio. Oh my god! That's not the strategy, though. Just look at... Excuse me. Fuck off. Sy'n ma pob? O, baba. Shit. Oh my god, we're 0. A fi. Gwer 3. Fuck off. A fi? Fuck off! So, dwi'n meddwl, ia, os ti'n lluch efo blaen, diolch efo nôl, mae efo timer. Na, beth dwi wedi gweithio allan. Martin, fuck off. Dwi eisiau dewis un thing a just dilyn o tan mynd i gan agos oedd yn seithyn wedyn. So hynny bod dwi'n dilyn Bethan. A... O, ti'n edrych. Oh, fuck! Ie, dwi'n sef chdi wedi dweud bod fi'n dilyn ni. Na, ti'n hofio ti'n gallu talu ddyn tu ôl chdi? Oce, dwi ddim yn dilyn Bethan rwan. Oh my god! Wow, dwi efo coran! Fuck off! Dyna rioed i digwydd o wen. Gofio fi un. Oh my god! Diolch. Fion ola. O, ddim yn ffain. Ddim yn ffain. Pan hyn dyn ni heb di wneud. Dragon? O, baton. Na ni'n ei wneud hynna, yr sesiwn, fatha, yr stream dwytha. O, wel. O, mae di swapio wan, pwy bynnag sy'n ennill sy'n gael o. Ydy o'n Red News Day heddiw? Ynddi. Ie. Dim ond gymryd o'r thing pan ti'n mynd ysgol di mwy na. Na. Dwi'n accidentally cymryd rhan wrth fod efo trwy coch o. It's not fun. Not fun. Not fun. Dyn. Nes i sylwi pa mor sgwtning o'n swnio. Dwi'n dal yn big thing. Red News Day. Ie. Ys dwi'n mynd? Yn dyma pobl yn plan, yn ysgol even.
So dal can a shit fel? O, dwi'n yn gwybod. Oes, ma' na. Rwy'n Dwi'n eisiau gwybod o. Unai hwnna oedd o, neu yr un Children in Need oedd o. Ond, Ond dim ond children ni ddod yn can. hwnna oedd y pawb efo un. Ond, nes i gwybod un yn reis ddiweddar, ond dwi'n gwybod pa mor ddiweddar. Ond, yna rhywun wedi gwneud un Fleetwood Mac cover. Ie. Ond dwi'n cofio gyfer pa charity ta be. Mae Red Nose Day mwy upper class na Children in Need ynddi? Yndi. Well caliber of celebrities oes. Mae'n jyst bomio fy hun. Dwi'n meddwl ti'n colli balwn os ti'n bomio dy hun. O, oce, mae rhaid bod rhywun arall di bomio fi. Mae rhaid bod rhywun arall di bomio fi, so. Sdi ma? O, mae'r canol ma ffucking l***l, yndi? Ie. Yes! Penrys. Ond diolch ddim ages. Oren. Fi angen gael fatha rhyw respirator i Joe, mae'n stopio hwnna. Mae gen i asthma, so discrimination. Shit. Okay, and O, be fi gys... O, si fara hefyd. Reit, gys i 4, os dwi'n ffocin diwedd, oedd o'n really like. O, nes i edrych allan fethad, much gynnau. Di stal olaf o. Oh. Fuck off. all I did that whole one was just drifted round and round the circle, randomly throwing bombs into the air. At one point I had 8, Oh. because your own bombs don't get you. Luigi. Oh, Luigi. Yeah, fyddai definitely yn gael lie down ar ôl hyn. Ond mae'n amser gwely ar ôl hyn yn dweud technically. I chdi. Okay. Cos dwi'n hen nain. Ie, na, i fod yn deg, fyddai'n mynd i gael ei trwyad. Dwi'n methu stopio meddwl am Indian. Dwi'n hanner ffansi sy'n wedi tysgo Bangor. That's a crap wyt ti'n byw ben dy hun, cos fatha, pan ti'n cael syniad gwael, syniad yn tŷ, dweud chdi, Le, mae'n eich ie, chdi. yma sadia, na hynna, fatha. Cos dwi'n meddwl bod yn awesome syniad. So, mae cefs... Allai compromisio, dwi'n eisiau full Indian. Just cael fatha 8 pasg neu beth, ie. Mae hwnna'n definite tit for tat. Dwi'n meddwl mae'n good compromise there. Di fel me, beth o... Dwi'n gwneud o well yn y fan. Ww, dyma. Ww, shit, dwi'n un balwn.
fuck. Mae evil laugh yn half-hearted, fatha, ha ha ha. When an evil laugh, it's gonna proper fynd am money. Ond i am ni efo laugh fan, ond dwi'n reid siwna Santa Claus efo. Go on, give it a go. Ha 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 ha. Na, o'n hyn ti fo'r A yn lle O, mae o'n O'n i'n Santa Claus am 2 flynedd yn Tesco. O na, dwi'n ddau. Mae Disney Plus fi'n canslo heddiw. Be dwi'n angen gwachod o Disney Plus cyn i'w offer. Be? Turning Red, ffilm newydd efo Pixar a mae o'n amdan hogan sy'n trai mewn i Red Panda pan mae'n Dwi green. wedi gweld adeg hwnna. Mae'n really da. Dwi'n gweld Free Guy. Hwna di efo... Ta be mi o angen, mae'n bob dim ar hyn o bryd. A dwi'n fan o'r exam. Bydd just chill, ia. So, dwi eisiau rest yn efo. Wow, nath Joe gael 10. Oh my god. Ia, so ni'n dweud watch out Turning Red. Bydd i'r un mae pob yn licio wan. Bydd i'r un... Encanto? Encanto. Dwi'n know... O ie, dwi'n di gweld hwnna eto. Dwi'n know werth gwachad fatha half 11 nos Wener efo microwavable curry. A wyl pas. A wyl pasg. Na, microwavable curry, neu wyl pasg. Dwi'n mynd cymryd... Dwi'n not made of money. Ie, dwi'n mynd cymryd y piss, so... O, nes i just cael horrible thoughts be am curry tu fewn i wyl pas. Actually, na, ma chocolate a chili yn thing, yndi? Ia. O, ie. Ti'n efo reis a curry a ci. O ie, reis a chocolate. Ti'n meddwl, yn siarad yn y gwaith, da, ti'n chi byth yn cael Indian yn brecwast na sa? Na. Ond be mae Indians yn bita i brecwast? Wya. Ie? Wya a nans. Just absolute guess a trio style it out. Wya, mae'n teimlo'n particularly Indian i fi. Ie, ma'n rhoi fo ieirdd o'n di. Ie, fatha, dyn nhw'n scramblo nhw'n ein gael nhw'n sunny side up. Maen nhw'n neud o efo rhyw fath o spices a stuff extra. Dwi'n eisiau spicy Wel, egg. dwi'n mynd i gofynnu wan. What is a typical Indian breakfast? Ie, gwan then. Roti. Bara. Flatbread. Mae hwn sy'n afiach. Dosas. Thin crepes made out of lentils. That's what scum. Idlis. Steamed rice dough pancakes. And different dips and chutneys. As well as spiced potatoes. Wel, dyna chdi sa. Dim brys mynd i fanna, da. Wel, iawn ta. Da i'n call it today, fan. Iawn. Ai. Dych chi'n iawn, da? Oedd hyn lot gwell am Deredd y Cymru. Na, legit. Oedd hi'n swnio'n really patronising am hynna. Ond... Ond, ia. O da, ti'n mwynhau fy hyn fod o'n i'n colli bod dim. Ie. Oedd yr ennill yn helpu fi joio, da, rhai fi ddweud, da. Da Ie, iawn. neis i joio'r un nes i ni hefyd. Iawn ta, dwi'n rhaid give up ar y... Oh my god, beth yw'r lines ma? Oce. Dwi'n meddwl computer fi'n mawr o hyn hefyd. So, anyway, champion. Diolch yn fawr, dwi'n mynd off yn y stream am. Goodbye. Ta-ra. Bye.